Hola gente, en el video de hoy vamos a estar jugando la luna de Battle Cats del capítulo número 2. Ya me pasé el capítulo 2, porque ya aquí estoy en el trabajo del gato Behemoth, pero no sé qué pasó con la grabación, se desapareció. Y aparte no me dio tiempo mucho de grabar el capítulo 2, pero hoy día sí tengo tiempo. Así que pues vamos a estar viendo el jefe final de la luna del capítulo número 2 de Battle Cats, el del imperio de la oscuridad. Y hay un brote y hay festival de tesoros en la luna, así que pues es momento de aprovechar a ver si me sale el superior. Conseguí a la gata Valkyria, un nuevo conseguí varios tesoros superiores y por eso tengo mejor y sí creo que será fácil pasarme el luna. Vamos a sacar a la gata Valkyria, luego vamos a sacar a mi ataque. No creo que se sobreviva. Bueno, obviamente ya no está. De hecho ya pasamos la luna. Voy a sacar mi gata extraterrestre. Y primero me agarraron. Me dejaron a mi Valkyrie. Porque cuando nos matamos a mi digo, al rinoceronte literalmente esto. Nos viene todo la barra de dinero. Una épica literalmente. Vamos a ver todo. Me dieron el superior. Bueno gente, hasta aquí el video de hoy. Nos vemos hasta la próxima. Bueno, puede ser que hoy día estaré grabando otro video, pero ya no tengo energía, así que puede ser que grabe otro en 2 horas o tal vez mañana. Así que adiós.